Halo guys, ketemu lagi bareng kita channel Oke Dong, dan di video kali ini kita akan membahas tentang manfaat dari jeruk nipis dan madu guys. Ini sangat bermanfaat sekali buat tubuh kita ya, dan banyak sekali khasiatnya. Nanti saya akan jelaskan khasiatnya di deskripsi untuk lengkapnya ya. Salah satunya yaitu untuk batuk. Bisa juga digunakan untuk mengobati flek-flek hitam yang ada di muka kita ataupun jerawat guys. Tapi untuk metodenya atau cara pemakainya itu berbeda ya. Nanti saya jelaskan di deskripsi lengkapnya ya. Pertama-tama kita siapkan dulu si jeruk nipisnya, kita bersihkan dulu. Kalian bisa dapetin jeruk nipis ini di pasar-pasar atau mungkin kalian nanam sendiri di halaman rumah ya, bisa aja guys ya. Yang pasti kita bersihkan dulu dari kotoran-kotoran atau mungkin bekas desinfektan yang menempel di kulit jeruk ini guys ya. Dan setelah semuanya bersih, kita potong menjadi dua bagian, lalu kita akan peras. Nanti kita masukkan di gelas. Dan untuk bahan yang kedua yaitu madu. Madu ini kalian bisa dapatkan di minimarket terdekat atau di toko-toko herbal, dan bebas ya pakai merek aja apa aja ya, tapi yang diutamakan adalah madu murni guys. Ya, langsung aja kita peras jeruk nipisnya, masukin ke dalam gelas ya. Ini gampang kalau meres jeruk nipis karena kecil dan nggak terlalu keras, jadi bisa pakai tangan. Tapi lebih mudahnya lagi, kalian bisa menggunakan alat khusus untuk memeras jeruk. Banyak dijual di toko-toko perabotan gitu guys ya. Berhubung ini saya nyari-nyari nggak ada, entah nyari di mana, saya pakai manual aja guys ya. Oke, kita peras terus. Aduh, ternyata keras ya. Oke, saya kayaknya akan skip dulu video ini sampai perasnya selesai guys. Nah, oke, udah selesai, dan kita sekarang tambahkan madu secukupnya. Saya menggunakan madu sekitar 1,5 sendok makan guys, karena nanti saya akan campurkan si madu dan perasan jeruk nipis ini dengan air hangat supaya tidak terlalu kental dan tidak terlalu enak untuk meminumnya ya. Ya, kita campur ya, tinggal kita langsung masukkan air hangat ya. Ya, secukupnya aja. Buat yang nggak terlalu suka terlalu banyak gitu, kita ya sedikit aja lah, untuk hanya sekedar melarutkan dan biar nggak terlalu kental, nggak terlalu enak juga ya. Kita aduk sampai rata ya. Oke, dan setelah dirasa cukup, ini udah siap ya, minuman madu campur jeruk nipis. Ya, untuk mengobati atau menghilangkan flek-flek hitam pada wajah atau jerawat itu nggak diminum guys ya. Kalian proses sama, dicampur dengan madu begini jeruk nipisnya, tapi kalian oleskan di wajah. Oke, semoga video ini bermanfaat. Selamat mencoba dan sampai jumpa di video berikutnya. See you, bye bye.